Nyob zoo na, ntawm no ces kuj yog wb tuaj es nqa qhov nyiaj lawm na, wb tuaj nqa qhov nyiaj. Tam sim no lawv muab yog 100 yog 2 lab 1 xees 60 txhiab. Ob no nyiaj kuj nqis kawg thiab. Ces yuav laib tag nrho yog 2 lab 1 xees 65 txhiab, ces laib tag nrho yog 8 lab 6 xees 60 txhiab. 60 yom. 60 yom. Ces tseem tos me ntsis ntawd. Pab ua 3 lab rau ib tug xwb. Ua li qhov es 5 lab 6 xees 60 xees no. Wb yuav ua ne 3 lab rau hauv wb tus muam Yas nag hmo, qhov nws ua nuav ntej rau Nyab Laj. Xa 3 lab rau wb tus muam rau qhov twb tsis muaj nyiaj ces wb kom wb tus muam xa 3 lab tuaj cas na yom. Tib no ces wb yuav xa 3 lab rau nws ces tshuav yog 5 lab 6 xees 60 txhiab, tag nrho yog 8 lab 6 xees 60 txhiab, ces ua 3 lab tawm ces tshuav 5 lab 6 xees 60 txhiab. Tseem tos tso ib nyuag pliag no tso. No ces no yog lawv daim paib rho nyiaj, nqa nyiaj yim tus lej yom. Tab tom xees cov ntawd. Nws kuj yog dab tsi? Tseem tab tom yuav ua nyiaj nkag rau tus muam Yas tus npas xis na. Ua 3 lab rau tus muam. Qhov nag hmo peb coj mus ua cas cov khaub ncaws ua ntej yom. Tus muam Yas ua ntej. Wb ua rau koj lawm saib puas txog koj tus npas xis. Koj saib tam sim no rau qhov wb no, saib txog wb pais lab yeej pais. Saib txog nram qab teb no puas. tom ntej. No yog 5 lab 6 xees 60 txhiab, ua 3 lab tawm no ces tshuav 5 lab 6 xees 60 txhiab no. Ces no xwb. Ces zoo na, wb los xauj khau rau ntawm lub hab Nyab Laj na. Cov no mas yeej ib nyuag kim zog, yeej 5 xees 6 xees nce xwb na. Ces wb los xauj khau rau ntawm no. Qhov nyob rau tom tab laj tej no ces lawv muaj cov ob peb xees tab sis mas tus li khau khoom suav khoom pom ces rau ob peb hnub ces nws nyiam nyiam dam duav thiab na yom, los sis yog tev tas thiab. Ces wb los xauj cov no, cov no yog khoom Nyab Laj, cov no cov khoom teb. Ces yeej yuav lwm puav, yog cov no nws yeej khov tiag tiag thiab. Ho cov yuav di kom tej pheej yig no ces cov ntawd ces nws tsis khov na. Tam sim no khau kim kim lawm ces plaub tsib xees ces twb yog cov pheej yig lawm xwb na. Sab no lawv hais npaum cas? Sab no yog, lawv hais yog 5 xees 8. 5 xees 8. Ces wb qhov nyiaj seem no yog suav 5 xees 6. 60 yom. 5 xees 60 ces wb hais ib toj loo thiab nws puas kam ua 5 xees 6, 5 xees 5 ntawd na, seb yuav puas laib rau qhov tias wb qhov nyiaj tshuav ces tshuav yog 5 xees 60 yom. Ntawd xwb ces yuav tseg qhov 5 lab 1 xees coj mus them nqe khaub ncaws na. Ces wb twb ho ua qhov 3 lab tawm rau tus muam thiab no ces tshuav qhov 5 xees 60 txhiab xwb na. Yog yuav khau, yuav khau ces tab tom txaus nkaus sab khau. No ces lawv muag tib co khau nam, khau tawv xwb na. Sab tim tej no los yeej khau tawv nkaus, thoob plaws hab li na. Lub no yog hab Nyab Laj na yom. Nws saib zoo, tab tom muab sim. Wb sim rau khau lub yam ces haum ib tug ces yeej haum. Ua qham ua diab. Koj tias hle loos tis. Tab sis mas xais ko taw me me nkais nkais ces tab tom rau loos tis ces tab tom. Ceev tsawv los. Neb puas mob koj kab, puas mob ko taw? Yog mob ces 42 ntshe yuav loj zog. Npawb 42 na. ເຮົາຊື້ໄປໃຫ້ນ້ອງໃສ່ແລ້ວ ຢ້ານມັນຈີ ບາງທີຢ້ານມັນຈີນ້ອຍ ຈີນັ້ນ ແລ້ວເອົາມາປ່ຽນໄດ້ບໍ່? ຍັງບໍ່ໃສ່ລະປ່ຽນໄດ້. ເພາະວ່າ ໃສ່ແລ້ວລະປ່ຽນບໍ່ໄດ້. ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເພາະວ່າເຂົາຊິຊື້ໄປໃຫ້ນ້ອງຊາຍ ແລ້ວນ້ອງຊາຍບໍ່ມາຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຢ້ານຈີລາວຈີໃຫຍ່ Tus kwv tsis tuaj ces ib sim xwb puas haum. Yog hais tias haum no ces yuav pais, yog hais tias ho me loj li cas no los kawg nkaus tab tom pov. Yog hais tias haum lawm no ces yuav li no xwb rau qhov tias yeej ntxiv li nws ko taw thiab kuv ko taw ces yuav luag sib luag xwb na. Li no nyaj ok os, ntev no tsis tau rau khau tawv thiab. Xais mas nws ko taw, nws ko taw sab ko taw me me tab sis ntev ntev yam koj thiab, tab sis mas nws sab ko taw tsis tshua tau puv. Es sab koj puas ceev ko taw mas koj rau? Saib ib pliag seb mas. Ces wb hais tias sab no wb hais lawv ua 5 xees 5, 5 xees 5. 5 xees 5 Xais muab nyiaj los yog? Nyiaj txaus no ces wb yuav sab no, sab no yog sab kuv sim no yog, sab no yog 5 xees 50 txhiab, ces wb tab tom tshuav 5 xees 60, tab tom txaus, tab tom txaus nkaus ib sab khau. Rau qhov yuav cov khoom kheb no mas nws thiaj khov na, cov no mas lawv ntxiv zoo na. Xaws zoo, xaws zoo. Hauv qab no lawv xaws tib si, lawv xaws xov kaus tib si ncig. Ho hauv no los lawv xaws zoo na, cov no na yom. No lawv xaws zoo. Li no na. Ces ua yuav cov no thiaj li khov zog ces wb yuav sab no na, 5 xees 50 txhiab. Ib yam os. Suav nyiaj rau. 550,000. Peb, plaub, tsib, ces qhov no 60,000, ces mas kom lawv rov 10,000 rov qab. 10,000. Rau qhov tias tab tom 560,000 na. Lub hab no kuj muaj lub qhab, cov khaub no kim kim tag kev na tab sis mas kuj muaj lub qhab kawg thiab vim rau qhov tias yog cov khau zoo, khau tawv zoo na. Khau cai. Wb yuav lub sab no na, yuav lub sab no ces wb yuav pais ces tag kis yuav nqa coj mus rau tus kwv, ces tsis qhia nws li, tsis qhia nws ces tag kis mus txog ces mam muab cev nws xwb na. Ces peb Ces wb muab thaij thaij thiab tsom me ntsis li no rau peb saib xwb na. Yuav tau khau ces kuj yuav npaj rov qab pais tsev na, mus pem chaw so na yom. Tab tom txaus nkaus, tab tom txaus nkaus. Siab kawg na, ua tsaug ntau ntau na, pog thiab yawg na. Yuav lawv sab khau no rau tus kwv na ces tag kis mam li nqa mus rau nws no na. Ces tag kis nqa mus no los mam li muab tsom tsom rov qab rau peb sawv daws saib na. Ces wb tsis tau qhia nws, tag kis wb mus txog ces mam muab rau nws na. Ok, li ntawd xwb, bye bye.